Olu lusasazo ngqo lweendaba eStudio 9 kukomkhulu le-SABC eAuckland Park eRhawutini nazeziphambili. Africa can accelerate development through digitalization, artificial intelligence, and emerging technologies. Usekela Mongameli uMnumzana Paul Mashatile uthi ilizwekazi Afrika lingakhawulezisa uphuhliso ngokusebenzisa ubuchwepheshe bale mihla nobuxhakaxhaka obusantshulayo. Igqwetha lejaji uAdvocate Dalimpofu kulindeleke ukuba avele phambi kwekomiti yoluleko ezimeleyo yebhunga lezomthetho ngomso. Amaqela eArsenal neSt Paris Germain alungiselela ungquzulwano lomlenze wokuqala we-semi-final ye-Champions League e-Emirates Stadium ngokuhlwanje. Botani Mzikantuna namhlanje livunyiwe idinga sukuphakela indaba kweli jelo singaphosanga amaseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Usekela Mongameli uMnumzana Paul Mashatile uthi ilizwekazi Afrika lingakhawulezisa uphuhliso ngokusebenzisa ubuchwepheshe bale mihla nobuxhakaxhaka obusantshulayo. uMnumzana Mashatile besenza intetho ephambili kwingxoxo yomgaqo-nkqubo i-T20 Africa High Level Policy Dialogue ePitoli ngalentlazane. Le ngxoxo mpikiswano ngomgaqo-nkqubo ibandakanya amaziko omgaqo-nkqubo neengqondi zokucinga. Usekela Mongameli umemelele kwinkcubabuchopho zelizwekazi ukuba zisukume zime ngeenyawo zizibonakalise ngokuzikisa ukucinga nokwenza ngelokhu zizophuhliso kwelizwekazi lethu iAfrika. Africa can accelerate development through digitalization, artificial intelligence, and emerging technologies. The fourth industrial revolution must be inclusive, bridging gaps in education, healthcare, financial services, and governance. Investment in digital skills, data infrastructure, cyber security, and innovation ecosystem is crucial to ensure that no one is left behind. Le ngxoxo mpikiswano ngomgaqo-nkqubo liqonga lenkcubabuchopho neencungela apho kuboniswana ngendlela iAfrika ebona ngayo ukuze imelane nemigaqo-nkqubo nendlela kwihlabathi. Umphathiswa wezokuhlaliswa koluntu uThembi Simelane uza kuqala utyelelo lweentsuku ezimbini kwiphondo laKwaZulu-Natal ezokujonga inkqubela phambili kwiphulo lokuphuhlisa indawo yogobityholo kwingingqi yaseMelmoth. Sele iyiminyaka eliqela eliphule libiza i-168 yezigidi zerandi limile kwaye xa kungoku ezinye izindlu sele zizindawo zokudakasa onqevu. Intatheli yethu Mlondi Rhatebe ungamehlo neendlebe zethu kweli nqaku. Mlondi, sikwamkele sikwabulela nangexesha lakho khawusixelele banzi ngeliphulo. Asibingelele nobathembu sibingelele umlaleli ekhaya. Namhlanje sisendaweni yaseMelmoth lapho kuvakashele khona ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu ikakhulukazi kuzwelonke njengoba ezobona ukuthi ke kule project eseyithathe iminyaka imile ngenxa yokuthi abantu bekhala ngokuthi ayinagesi ayinamanzi kanye nezinye futhi izinsiza ezizama ukuthi zikwazi ukuthi mangabe usemphakathini uzithole ayikho. Kodwa njengamanje bazama ukuthi balungise leso simo ukuthi sibuyele kwesojwayelekile. Sizokhuluma nongqongqoshe wesifundazweni saKwaZulu-Natal Baba Siboniso Duma ukuthi asichazele kabanzi ukuthi ngabe izinhlelo zikuphi njengamanje. Baba kafushane nje ngeinhlelo zenu ukuthi zikuphi njengamanje ukuzama ukulungisa isimo njengoba bekade kungekho amanzi nogesi kanye nayo lo ukuthwala kwendle. Asibonga kakhulu Phungana osinikeza lithuba sikhiphe imali u60 million ukuzolekelela. Uzokhumbula ukuthi umsebenzi wethu ukwakha izindlu kodwa njengoba sesibiza ngomnyango wa-Human Settlements kufanele sibe neshow ukuthi abantu banogesi, abantu banamanzi, abantu banemigaqo. Sibalungisana nama-retaining wall ke njengamanje udaba lezindlu zakhiwe kodwa zisashoda sithi asifake imali yama-borehole. Uhlelo ke lokuvalibela ukuthi mase kuphela ama-borehole bazobe sesikwazi ukuba ne-storage tank esobe sebeyalungiswa ngoba i-district isitshela ukuthi ngayithatha iminyaka cishe u-18 ukuthi ikwazi ukuqeda. Njengamanje singo-8 years ezobizama ukwakha iPhobane Dam sase sithi asilekelele ke. Ngicabanga ukuthi ke i-local municipality ke ikhona ekuzamayo ukulekelela njengasemdabeni lasemgaqweni kodwa le mali njengamanje
usonkontrakt usebuyile on site uyaqhubeka nomsebenzi ngoba these were called block projects unblockile-ke sibonga uminister ngegalelo lakhe nangizosilekelela ngoba ngicani kuyasikhuthaza ukuthi KwaZulu-Natal uselude usuku sezinde izidingo zabantu befuna ukungena ezindlini zabo. Mhlambe ngabe kuzothatha isikhathi singanani ukuthi abantu ikakhulukazi khona abakhala ngogesi namanzi ukuthi sebehlale kulezi zindlu isikhathi eside kodwa ugesi namanzi awukho, kuzothatha isikhathi singanani ukuthi bakwazi ukuthi bathole ugesi namanzi nokuthi kuzothatha isikhathi singanani ukuthi niyiqedeleke le project? Sifuna ukuthi iqiniso ukuthi kufanele ngabe amanzi asuke khona nogesi wasengichazile nje u6 months uhlelo olusuke lizoshesha lokwa EIA noma kuthiwa impact environment assessment ngoba siyakhulumisana noETA already. Ngicabanga ukuthi ke emva kwa6 months kufanele ngabe uhlelo selingwa noma ungawahamba amanzi ngebhoholi kufanele kuba asegadiwe ukuthi noma lungelele ukuthi angaphuzwa abantu baphinde baphile kwiprocess yakhona. So sicabanga ukuthi kulonyaka uyoba omningi umehluko ozokwenzekile ngoba vele inkontraka yethu ikhona on site. Sifike no Department of Transport ke namhlanje zathi awuzobalungisela imigaqo kule phase le ngasesandleni sokuphonsa sab noma saka right ukwenza sure ukuthi isimo saliseqhubeka sisonke sihambe siye phambili. Asibonga kakhulu ngesikhathi sami. Sabonga kakhulu Phumani. Loyo bengungqongqoshe esifundazweni saKwaZulu-Natal echaza kabanzi ngalolu hambo oluhanjwa ungqongqoshe kwezokuhlaliswa kwabantu ikakhulukazi kuzwelonke. Namhlanje ulapha eMelmoth, kusasa uzobe seThekwini nakhona ezobe bheka ezinye indawo lapho ezithe zakhahlanyezwa kakhulukazi imvula njengoba sazi ukuthi isifundazwe saKwaZulu-Natal sinakho lokhu ukuthi mangabe kunemvula ezinamandla bese bakhona imiphakathi ethola ingakwazi ukuhlala endaweni efanele. Asibisele izintambo ngakuwe studio nobathemba. Sibambe ngazibini kuwe Mlondi ngexesha lakho. Inkulu baphathiswa yaseMpuma Koloni Oscar Mabuyane uthi indidi zerhafu ezimiliselwa iMelika kumele zibonwe njengethuba lokuba eli lizihlumisele uqoqosho ebethethe ecaleni ngethuba kuphehlelelwa umsitho wokuqala we-G20 eMpuma Koloni. Lo msitho uqaqambisa ukulungela koMzantsi Afrika ukusindleka inkokheli ze-G20 kwingqungquthela eRhawutini ngoNovemba. I think the issue of tariffs and all that allows us or gives us an opportunity to focus on us and begin to say, what can we do here? Currently, everything that you see, most of it here is actually imported, and it's things that we should be able to develop them ourselves here. This is a haven for shipping and bunkering. This is the strategic area, the Algoa Bay, for all ships that are moving down India up to the Atlantic Ocean. So we should be able to get some huge business happening here, big ships here, also servicing of those ships and all that. It's an opportunity so that we stop crying. We can't have an economy that relies on other countries. We should be able to build our own economy to be resilient and strong and really be a meaningful partners in terms of trade with other countries. Not necessarily depend if the other country has got issues with us, our economy collapses. It can't work like that. So it's an opportunity that we have to look at us, make reflections. What must we do to actually build our economy to be a resilient economy? Kwalapha ezindabeni usapho lwentwazana eminyaka eli-15 ubudala uEnhle Solomon lukhalaza ngempatho engentlanga kwisibhedlele sikarhulumente saseGqeberha kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Kwinqaku lokuqala sithe Usekela Mongameli uMnumzana Paul Mashatile uthi lizwekazi Afrika lingakhawulezisa uphuhliso ngokusebenzisa ubuchwepheshe bale mihla nobuxhakaxhaka obusantshulayo. uMnumzana Mashatile besenza intetho phambili kwingxoxo yomgaqo nkqubo i-T20 Africa High Level Policy Dialogue ePitoli ngalentlazane. Igqwetha lejaji uAdvocate Dalimpofu kulindeleke ukuba avele phambi kwekomiti yoluleko ezimeleyo yebhunga lezomthetho ngomso. uMpofu ujongene namatyala 7 okuziphatha gwenxa ayamaniswa nendlela athe waphatha ngayo imiba ephezulu. Ibhunga lomthetho linegunya lokumisela imigangatho nemigaqo kwaye lilawula indlela amagqwetha aziphethe ngayo ukuze kuqinisekiswe ukuziphatha kwawo. Ikamva kwezomthetho legqwetha lejaji uAdvocate Dalimpofu lisemngciphekweni. Oku kungenxa yokuba ujongene nophando malunga nokuziphatha kungafanelekanga phambi kwekomiti yoluleko yebhunga lezomthetho. Phofu kuba uthe wafunyanwa enetyala, oku kungakhokelela kwiziphumo ezinobuzaza ezifana nokuba akhutshelwe ngaphandle kuluhlu lwamagqwetha.
Izityholo ezisixhenxe ezibekwa ngakumpofu ziquka izityholo zokuba wophula umthetho wokuziphatha kwaye wahlazisa umthetho xa wayebuza uJustice Dunstan Mlambo kudliwano-ndlebe le-JSC ngo-2022 ngezityholo zoxhatshazo ngokwesondo. Ukongeza koko, umpofu ujongene nesityholo esifanayo ngenxa yamazwi awawathethayo ngoSeptemba ka-2022 kusihlalo wophando lwe-Section 194 uRichard Dyantyi epalamente nawathi athathwe njengesigrogriso. Ukongeza, amazwi athi sasichithe ubusuku bethu kunye nawawathetha kowayesakuba ngumongameli wenkundla ephakamileyo yezibheno osele eyijaji entloko yoMzantsi Afrika ngoku, uJaji Mandisa Maya, abalulwe kuxwebhu lezityholo njengacalucalulayo kwaye ukuphathelene nesondo. Le yingcamango umpofu ayikhanyelayo. It was clarified at the moment. That was 3 years ago. So what happens now in 2025? When was it unclarified? I mean, what kind of nonsense is this? Do you think you should have made it, though? Yes, I'll make it. I'll make it now to you again. Yeah, we spent a night together studying with Justice Maya. Shoot me. Umpofu uyakunikwa ithuba lokuphendula kwizityholo ngexesha letyala. Uchaze ezi zityholo njengezibubuvuvu kwaye zingenasihlahla. Wongeza ngelithi eli liphulo nje lokumonyelisa. Abatshutshisi kwityala lokulahleka nokuthinjwa kukaJocelyn Smith bathi inkundla mayingaxili kakhulu engangqamanini kobungqina bengqina eliphambili kweli tyala uLaurentia Lombard. Oku kulandela emva kokuba abatshutshisi begqibezela ingxoxo-mpikiswano zabo kule nkundla. Umtshutshisi oyintloko uAdvocate Zelda Swanepoel uthi abarhanelwa uKelly Smith, uJacqueline Apollis kunye noStephen van Ryn bamthengisa uJocelyn bamxhaphaza. uLombard nobe ngumrhanelwa naye ze watshintsha walingqina lombuso waxelela inkundla ukuba uJocelyn wathengiswa ngemali emalunga nama-20,000 eerandi. Umtshutshisi kwelityala uAdvocate Zelda Swanepoel uthi ngenxa yokuba ixhoba lelityala lisadukile alikwazi ke ngoko ukuxela esona sizathu sokuthinjwa kwalo. Uthi akwaziwa nokuba wathinjelwa ukuxelezwa ngokwesondo okanye ukugqogqozwa kwamalungelo akhe njengomsebenzi oselula. Ukuchaze ke oko njengobukhoboka bale mihla. Kelly then gave instructions as to how the handing over of Jocelyn will take place, and that Butha must ensure that Jocelyn is ready around 2 o'clock for the handing over to the people. uSwanepoel uqhube ngelithi elityala likumila nje lelokuqala kweli loMzantsi Afrika ngokungqamelene neenkcukacha ezithwe thaca phambi kwale nkundla. Ityala lisaqhuba. Usapho lwentwazana eneminyaka 15 ubudala uEntle Solomon lukhalaza ngempatho engentlanga kwisibhedlele sikarhulumente saseGqeberha. uEntle wazalwa enomhlaza wegazi kwaye ubomi bakhe bonke akakwazi ukuya esikolweni ngenxa yeengxaki zempilo. Nangona kwenziwe uthotho lotyando impilo yakhe iya isiba maxongo. Usapho lucela urhulumente ukuba angenelele hayi ngemali nje kuphela kodwa nakwimfundo yomntwana. Le minyaka 15 idlulileyo ibinzima kolusapho lwakaSolomon. Baziva bengahoyekanga zizibhedlele zikarhulumente. Umama kaEntle uthi abaxolanga impatho abathe bayifumana kubasebenzi basesibhedlele. Uthi abayiphathanga ngenkathalo imeko yomntwana wakhe. Elagqirha sisi undivisa kabuhlungu ndasho naphambi kwakhe akaqazi uthetha njengomzali umntanam lo ndiva kabuhlungu. Uthi kum xa ndingena kuthiwa next njengoba bazala abangena bagula ngabantwana athi kum next ndithi athi jona ndithela umntana ohlala engaluboni ndithi I'm not coming for I'm coming for the bums. Wathi jonga mkhulu mapha umkhulule yakhe umkhulu mntana amtheza impundweni so amchove athi zoko lesithathu solala apha ngolesizam operate. uSolomon uthi isibhedlele asikhange sibabonelele ngezixhobo ezaneleyo zokucoca emva kotyando lomntwana wakhe. Bandishela amanxeba nje akho nto ekliwa wathi abone mamxele nganto kulapha edora ngizela ugqirha lo yandiyo kakandisefure operation nivuzayo ya 2010 le operation banivuzayo. I-Arhente yokhuseleko lwezentlalo yaseMzantsi Afrika, iSASSA, inesibonelelo sokuncedisa abantu abadinga inkathalo eyongezelelweyo ngenxa yeemeko zabo zomzimba okanye ezengqondo. Le granti ke umntu xa eaplayela
lo ufumana disability grant, lo ufumana war veteran grant, okanye lo ufumana older persons grant oguquguqulwayo kufuneka abe akahlali ku-institution ebhatalwa urhulumente. USolomon uthi iinhlelo zokufumana uncedo kwiingcaphephe zaseKapa zithatha ixesha. Nangona elijelo losasazo lizamile ukuqhagamshelana nesebe lezempilo, elisebe lisilele ukuphefumla ngalomba. Kwiindaba ze-SABC ndingunandipha Platyi eGqeberha. Nanjengoko umongameli waseMelika uDonald Trump ephawula iintsuku ezilikhulu ebhexesha kwiofisi yobongameli namhlanje, ujongene nokuchaswa okukhulayo mihla le kwinkqubo yakhe athi kukubeka ilizwe laseMelika phambili. Ngokwengxelo yeendaba ze-ABC News kule mpelaveki, uTrump ufumene elona nqanaba liphantsi lokuvavanywa kweentsuku ezilikhulu zomongameli kwiminyaka esibhozo, kwaye ingumyinge ka-39% kuphela abavumayo ukusingatha kwakhe lo msebenzi. Injongo zikamongameli uDonald Trump uzenza lula futhi ngokucacileyo, kwaye kungqinwa sisantya esiphezulu apho ulawulo lwakhe luhamba khona. Ukuzothi ga ngoku utyikitye imithetho 139 zesigqeba, wafudula ekunciphiseni abasebenzi bakarhulumente kwezomthetho, wadiliza iarhente ezifana ne-USAID edlale indima enkulu kwintlalo yezoluntu, uxolelwaniso kwimfazwe zezorhwebo ezishiye ezentengo zimelwe yimatha. I don't think Donald Trump's worldview has changed at all since 2016. I actually think it's quite consistent with some of the things he was saying back in the 80s. He still is very hard-nosed on trade. Obviously, we've seen with the tariffs. He is, again, generally opposed to allies who don't pay their own way. Kwaye ngelixa umbono wakhe wezehlabathi ungatshintshi kwikota yesibini, indlela yakhe yokwenza ngoku inawo umtyhi wotshintsho. Politically, I think Trump was more cautious in some ways. I mean, he would back off a little bit more frequently in the first term when he came under political pressure. We saw a little bit of that when he put a 90-day pause on these recent tariffs. Uphando olutsha oluvela kwiindaba ze-ABC News kunye ne-The Washington Post lufumanisa ukuba ngumyinge ka-39% kuphela yabaphenduli bovavanyo abavuma indlela uDonald Trump aphatha ngayo kumsebenzi wakhe, nowehle ngomyinge ka-6% ukususela ngoFebruwari, ngelixa u-55% wabavavanyi ungavumi. Ngokutsho kwabenkcukacha manani, ukwehla kwelizinga ngaphambili yayikwangumongameli uDonald Trump eneentsuku ezilikhulu ngonyaka ka-2017 efumana umyinge ka-42%, ilinani elehlileyo oko kususela ngo-1945. In these 100 days, a lot of what would have been considered unthinkable is transpiring. And I think that I see a number of threats against the democracy that I think many people have believed to be secure, foundational, solid. Akukho nkangi idubulingethe into zakuthi sithi xa kuloo ndawo kanti siyabuya kwakhona ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa. Hlangabezana noogxa bethu ngecala emva kwentsimbi yesihlanu beniphakela iindaba ngolwimi lweSiswati. De sidibane kwakhona, kamnandi into zakuthi.